Ucima intoni indoda siyileqa kangaka nje nxa ifika kwinkonzo. Ngoba siyayazi kwalunga indoda ujijisa imendlini. Ngoba inhloko le noba ikhona indoda iyazazi bandi inhloko. That's why esayibamba indoda ngathi sibambe ikusheza siqoqela ukuba. Bayeni isikole. The time that balo grade 12 umama sekehlala esikolweni engathi i-teacher. Hlala esikolweni bathi ngikholisa uhulumeni engathi i-teacher waye aba 6 esikolweni. Because uyo sesiyama ngiyawuthenga ngoba. Indlu ekhaya thina saqala ukuyibona iplaster ngesamente kuyaqala ukuba khona kwaYesu. Ngoba kwatyatshiwa ngesamente ekhaya. Qala kwaplastala kwapaint ndejaji kwa madoda. Usekhaya. Sathini izinto uYesu haleluya. Kanti unephupho umzali, unentete nabantwana bambayeka before time esikoleni safuna ubaqhubeka phambili. Kodwa lo obhala grade 12 senkolo uzawuphuma naye ndifuna ye university. Hapa zo grade 12 ngaba wala. Elanga high. Andipasayo lekhomba hayi ndifuna namaqhuza. Abantwana ndiyawangena mothi bangene ePhini musamadoda. Ngambuza ngene ePhini ndiyofola. Yakuthi xa ndifike ekhaya wathi mama upasile ke mntana. Uzawufunda phi? Ufunda phi? Qibile ufunda. Ngoku ubuyela kwami eKapa nazi ifeme ePhini. Ndiyofola. Ufuna umsebenzi. Wathi mama uzawufunda phi? Ngoba unephupha kalithandazele ba apha ndifuna igraduate. Ngibonke igama lenkosi. Ijonge into oyithethayo oyithandazela abantwana bakho. Yebasala le detail gama singathakathaka. Amen. Singenza yonke into ngegama likaYesu. Lina mandla. Uthi bala madoda engasakalibise nje esithi ekayithetha ethi ngela gama akalibizi igama likaYesu. Lina mandla abantwana bakathi hey. Naxabana apha nobaba. Hayi ufuna umsebenzi ngathi uzawufunda. Into ofuna umsebenzi ngathi athatha isitulo uhlala lapha. Indoda yabona ngakujonga apha ebuzi. Lokho mayibona ke. Ithe uyofunda uvile. Ewe mama ayifuna. Wanye ngoyinto izanichana ngemondi qoma ndiyacima awukhumshelo ngani ngalo university. Uyabona sisibusi. Mina ndifuna grade 12. Unezinto ezithetha bambanga ezenkonzweni. Abanye abantwana sometimes into sesithethayo kodwa kuyanceda siya. Ndifuna grade 12 mina sisibusi. Ndiye komnye umzi wasewa thina sihlala ematyotyobheni mosiqhabe eJoseph. So kunomuntu wayithanda ke behlala elokushini ezone 7 behlala endlu enhle kwabo. So ngiye lo bhuti ke phaya kunentombazana yapha ifunda kwezi zikolo. Zezikolo zikumshayo. Seke pass grade 12 wenza first year eCape Technical. Bose eCape Technical. Ndifuna grade 12 ke mina ngezi-maths ne-physics. Xa ifikayo phakathi basihle lapha umamelo phupha yapha eTV. Nami ndihleli ke. Qatshele bayilo TV kone TV ekhaya. Yena umntana emukele pha ayi manje so mighty. Engikhona ngani? Uhleka indaba ezithethwa ngabaPopayi. Bathina abaPopayi. Xa ufuna uncedo uyayeka uzama uncedo. Ndiyabuza ba uhlelo abethetha into abayithethayo pha. Wathi kunjalo. Ndithi uyabeva. Indaba aphendule lo mbuzo endimbuza wona ubuzo wakho umbuzo bakanti wena ubeva. Ndithi ayabeva dadewethu. Ba unganceda ukunixelela. Wathi awuva nje nyanyantu. Ndidaliva uthuma. Ndibhala grade 12 konyaka. Hayi ke sadlula ke leyo. Wangena umama khona wayeyinese enkulu eHot Skill mamthola umama khona. Wangena umama khona wa excited ukubona. Umuntu akathatha uvuya. Ufunda apha emashini. Hayi ndifunda apha eOlanga High. Wenza ntoni? Ngenza grade 12. Hayibo, wenza ziphi subject? Ngenza imaths ne-physics. Umamele umntanakhe. Uzawufundela uba yintoni ngoku? Kodwa bengikhali electrical engineering. Uapply. Ewe
side phi eCapTech hayi uMashiya ntonto angincophe ezancomo la mntana wo intombi yakhe atakala uluma CapTech nje kanjalo ana ufuna CapTech useCapTech yena ndithi ana ufuna CapTech wathi mama kayi ima kwenzeka ntoni Adawe fasilungu umuntu. Athayibo udana umama khona and ke umama khona wayepase ugrade 12 ehuku. Ihuku ehigh school ePhayilali. Uyayazi dad. Nawe uyayiunderstand imeko endikuyo. Qha intombi yakhe ifundise kweziziko wathi la mama jonga apha mashini. Lo mazalo mama sanketeza la ngoba enhloko. Wathi jonga apha mashini. Ungamameli obani aba esibakhulisele apha ekhaya. Engayi-understand imeko yethu thina sikhulele emakhaya. Mna ndifike apha eKapa ndingasivi isilungu ndipasile ugrade 12. Namhlanje ndiyinesi enkulu ephetheyo eGotiskini. Iphupha lakho mntakabhuviyani lokuba yi-electrical engineer lizawufezeka yebo ubani. Qala lokho ndahlaziyena Nkosi yami. Xa bekhona abadlula kule ndlela ngohlobo nami uzawuhluleka. Amen. Mamela ke andifuthi mara ningandifika kubo kodwa la mntana azange ayigqibe unyaka. Wayeka ngoJuni wadropha out. Ihluleke nesilungu esikhulu. Dangena man. Hayi. Nesilungu sami sibheke sikekelele sithe. Dangena mntakambanga dangena. 2006 ndandifonela umama ezidlaleni ndithi mama nyuka useKapa. Iphupha lakho lifezekile. Hallelujah. Ndizawuhamba kwi-red carpet. Ndawubuya nayo lathi nathi buyifuna. Lebazalana yabona lo Yesu sithetha nasi ne-evidence. Xa uthandaza. Hamba kwi-red carpet enyathelo. Kunezinto ezithandazelayo abantwana bakaThixo sifohle isilungu singekho. Uzokhumshela ngani asikhumshela. Amen. Yaqala le ndoda iyayazi la isuke emthuba wathi kwaye waPPB sayayixoxa le ndaba lesilungu kodwa iphangele ejimini. Ungasijongeli phansi abantwana bakaThixo. Asisizona lokumsha abantu abamkhumshane iminati kodwa ngeke ngamjongeli phansi umuntu ongakhumshiyo baso. Qhubezela mama sithandaza. Nikhonze undikhoyo yedwa. Yes. Ke ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza undikhoyo khethani ngoku ukuba nokhonza bani na nina. Thatha ke la mic basiqebile. Ukuba kubi emahlweni wenu ukukhonza uThixo khethani ngoku. Saynyulelele nizamkhonza uThixo ngoba nimbonile uThixo enikhuphe esandleni sikaFaro. Mighty Jesus. Nimbonile uThixo echitha amanzi eRhaqe mara wawenza seleka. Nimbonile uThixo enqoba imfazwe kumathafa thina. Mighty Jesus. Nimbonile uThixo emisa amanzi elwandle kuvuleka indlela. Kodwa ngoku ndiyamkhanyela zonyuleleni ke nizamkhonza. Bathatha idecision uYoshua uthi kodwa mna nendlu yami ndawukhonza uThixo. Funda siphoka isithandazo. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourself this day whom you will serve. Choose this day whom you will serve. Xa ningamfuni lo Thixo ndinixelela ngaye nyulani ke nizamkhonza kodwa mna neyami indlu sizawukhonza uThixo ophila. Ningamjikela nina nifuna ukwenza intando yenu ningafuni ukwenza imiqathango kodwa mna nodikho nendlu yami sakukhonza udikhoyo.
kuleta futhi asisukilana asikhweshi asindawo abahlalana nathi asethi osendaba asisuki la asikhweshi abahlalana uthixo ophilayo sanyuleleni saniza kumkhonza kodwa energy yam nakukhonza uthixo ophilileyo ngakubani nobani akakhonza ukanalo myalezo kwizimo zonke ohlangabezana nazo kodwa intangehli kule ndawo adindawo efanelile benihlabelela nje lo mhlabelelo abantwana bakathixo moyitoye asikhweshi awufuna umlomo wakho uthandaze baba siyabonga